Hello guys, ani YouTube channel jotono nai lamsogo ani blog channel ani blog no nai tong nai rokno ang kini thungo sanam sumakmo se abo jeng soli tongo lockdown phai tongo buskango ke lockdown no sing tam khotong nai sajak bebang no damang nai klasik nai petrol rok nuketing thaiketing rok damang nai ke man thogyang thanai amo hai nei saklaijak ke jengamo janja nogo tongma jagao jeng pisa misa muketing kaileine ke kaikhinga jeng no masau heda ke ang ke phantok rok kaikhata ngono nai kai ang ke phantok 50 ta kaikha 50 ta jaga 40 ta hai thangnai ta ni to hanya sing tong ta guys masuk torba kita oke mo 40 ta jaga wo 40 ta jaga 40 ta phangsa thaike no 40 ta bthai mano heda ka 40 ta ka chabaya 40 ta baino mo jeng che mano bareng budi che mano wana nanya ta ga mo sobo kajak no mo so nukun iko guys perencong ngarobo amke masuk golati passbook han Facebook tonggo itu yang go baljuri kajak baljuri korom sa kamu ke gula kita kami se khalai yang ke seng sana bagi wana ya sama bara seng thalai si mano judi no seng khalai mani tongkan kita ini tabuk ke sakumra khakulo bebak na tabuk khalai yang ke jeng family wasanan bagi wana na ya bebak sawa sinsai thalai si mano heda ke phari jotno serang lain hambaya seng